Sælir, takk fyrir að koma og sett hjá mér. Ég heiti Leifur Láki Smárason og ég leikstjórinn. Myndin mín, hún heitir Sovjarska harðránið og ástarsaga stjúpbræðra. Og það bara æði að fá okkur. Því miður veðrið ekki alveg með okkur í dag, ég hefði nú vilja aðeins meiri birtu, en jú, erðu, kemur sólinu í þeim töluðu orðum. Ha? Heppninu með okkur í dag, það þannig. Já, heyrðu, ég kannski fæna upp hjá okkur og eitthvað svona aðeins um ykkar reynslu. Já, einmitt, ég heiti Halldór, 22 ára, bara flottu gaur, sko. Já, ég heiti sem Bjarni og ég 19 ára og það reyndar eitt, sko. Ég þarf eiginlega að vera mættur í skýrn klukkan 4, þannig að ég eiginlega smá hraðferð. Nei, já, ekkert mál, bara ekki bara henda okkur í fyrstu sinu. Ó, hæ, bróðir. Hvað hvað ekki allt í góðu þegar? Nei, eiginlega ekki. Ég fór í blóðpröfum daginn og ég komst að það allir. Við erum ekki alvöru bræður. Cut! Hörðu, þetta var bara one take, stráka mínir. Helvítið að maður heppið með svona flotta leikara, ha? Þessi sinni bara komin. Fyrst við erum ekki alvöru bræður. Heldur þetta sé ekki alveg í lagi það sem er á milli okkar? Jú, ég meina, það vissi aldrei neitt að þessu að... Hæ, ástu mín, ég er í tökum og ég heyri þetta smá. Ha? Seldu við húsið? Arabískur olíufursti? Já, skrifa undir. Ok, elska þig. Herru, sorry þetta var konan, sko. Nei, allt í góð, maður. Ég fílaði þetta. Ég held við notum þetta. Þetta var náttúrulegt og gott. Þetta var one take, aftur. Þrákar, þið eru ótrúlega, maður. Þetta gengur blússandi vel. Strákar. Leðindamál. Ég hef glemt að taka upp. Ha? Já. Ég ítti aldrei á takkan, sko. Ég tók bara myndir, sko. Myndir? Já, andskotinn. Við látum þetta virka. Þetta er þá lokaútkoman, komið, sjáðan.